Ya, tabi peninga kitai betemu baru ka sekali tu ba tampung ensera tuai ensera Limau Senaman ka dikarang niang Edward Ngu suba. Ba tusun ti ke empat kita udah ninga ka Keling tu agi ngasuh Bunga Nuing tauka Sempurai tu nesau sida serumah laban iya bisi utai ka di kejaku ka enggau sida pia ku iya madah. Nya alai nyau mega Sempurai tu tadi nesau sida serumah. Nya alai udah semua orang sampal datai magang duduk ba ruai iya. Dudi orang bukai dulu uhh bejaku sempurai enggai enda dulu. Nyadi ku iya ti nitihka pemerani ati tu buat tak ngayau meh kitai tu. Ngagai apai sabit bekait ke langit kin. Enu nya ke udah tentu enchuri iya nadai orang bukai berani kempang enchuri kitai di menua Panggau tu. Sigi iya nya ke selalu ngachau kitai. Nya buah ku nya dia buat nyu gila nya nemu ne lengau deka mantap pala munsuh, ku iya. Eii enda aku matak kitai ngayau ke sekali tu deh. Lak ka aku siku dulu belelang ngiga endur kumang. Udah nya ila ti nadai ga pengujung pejalai aku kumang nya enda temu penunga. Nya baru kitai nya mungkal ke jaku siti agi ke ngiga penemu iya ke dipesetuju ke bala mayuh pia ku Keling nimbal Bungai Nuing tu tadi. Aaa ninga serebana Keling nya madah kediri nya deka belelang sida serumah bukai lalu nadai tentu runding enda tentu ngasuh enda ga. Tentu nan kaya nya tadi. Enda ga. Nya alai sida serumah semina naka lalu sama berunding deka meri iya adat laban Kumang bangat baru bendar udah ninggal. Kira kapin bisi entara hari. Udah iya diberi adat nya baru iya tau meh iya nya mindah ke bukai ngena ngepan deka dikena iya. Nya alai udah nya tadi semua sida serumah setuju ka penemu nya deka meri Keling tu adat. Awak ke ulih ngena ngepan ke dikena iya mindah. Nya alai tumu pagi siti iya lalu beradu nurun belelang ngagai menua jauh. Sedia enggau ngepan enggau pekayan chukup enggau perengka enggau senyata bekal pan mayuh ga dibai iya. Kira chukup empa iya di rantu jalai laban iya enda entu nemu ni naka penyauh menua iya ke deka digagai iya. Aaa nya alai Keling lalu masuk ke ngepan meh dia udah nya. Pasuk ke iya ngerimuk baka ke nyentuk ka petuk papan pela petang puang. Pasuk ke iya simpai betis baka gamal lais mati nelentang. Belit ke iya sirat tanda manah gaya baka ke deka mangka ke pah dua betimbang. Lalu dikena iya sirat kambu iya ke merudu baka iku tekalau kumpang. Pasuk ke tengkelai manah alai. Baka uma taring babi belang. Udah nya lalu dipasuk ke iya tinga ke berua baka ke mangka janga bau nukang. Lalu dikena iya ketapu manah lagu seribu balas tunjang. Udah nya baru Keling masuk ke pengaruh iya. Lalu ditangkin iya pengaruh batu rasa ulih nyapai ba nyawa baya ngeradai. Lalu dikena iya batu sumpit mengkang sengkulit manggum pemanggai. Lalu dikena iya ga batu jawa mengkang mura saum tangkai. Udah tembu beradu iya nya baru Keling nurun belelang ngagai menua bukai. Iya kena temu tunga. Bejalai nadai nemu tuju. Nadai nemu tunga utai digagai. Dia sempurai laban iya ke gerah agi ai mata terlalu rauh-rauh nyabak meda Keling tu bejalai. Nadai penyadi meh kami tu buat. Lu tinggal ke dik. Nyau kediri kami serumah kitai tu ila. Keling enda peduli ke iya lalu mupuk bejalai. Lalu bejalai maya nya tadi mupuk ngejang kaki tangga rumah panjai sida iya empu niti entali arung jalai nyemerai sungai nyerimbing belakang tinting muntang ujung tanjung lalu melunggang ke genting. Terubah iya mansa lempa madang bemban dia iya ninga bala bala rariga tadi chapuh riuh gaga ke hari baru udah badu ujan. Begau bala riga nya tadi nyadi Keling enda peduli nya ka dedinga ke iya pia aja laban iya nemu nya sida riga tu sigi enda ulih nulung iya madah ke dini endur kumang. Nama kebuah riga tak chapuh riuh gaga ria. Ku iya enggau berunding baru dinya tadi. Kada ne sida nya bisi nemu endur penunga kumang deh. Ku ati iya terubah tadi. Iya enggai kiruh enggau bala rariga nya tang rariga nya tang majak chapuh. Nama gaga kita dia da rariga? Ku iya nanya. Bisi kita meda endu kumang mansa menua kita ditu? Eh, nadai kami peda ke iya. Semina kami bisi ninga iya udah kena tiup selulut angin kencang lalu tepanggai ba puchuk tapang midang. Ku bala rariga nyaut. Sida lalu berengkah chapuh baru ga. Ragak ria nyu richah meda ari nya udah teduh badu ujan. Nya alai udah nya tadi mupuk keling ari nya lalu nyerimbing tinting lalu mansa tebing ke nempias tebiang dia iya betemu enggau Bunsu Raung. Lebuh nya enda sigi menua raung. Raung bungang ke ngeringak rauh-rauh duduk changuk-anguk mangkang randu dan dabai nunggang. Raung nya ke berumah reregah ba julut puting tanjung, batap katap batu gadung bedinding ke pating daun surai. Iya ga meruan kaung-kaung madahka diri madung baruh tebiang. Rawang nyalu munyi engkuk engguk engguk, ku iya. Bukai nya baka kitai mensia ke ngangau mega nya kini seruran kaung-kaung merangap kerang. Ooh ku ati Keling. Rawang nya lagi entu iya nemu penunga Kumang. Abis enda nemu ka bisi iya meda iya nya mansa menua tu ku ati Keling. Woi kati ka nuan punggal Rawang. Bisi tepeda ke Kumang mansa menua tu ditu, ku iya. Ati Keling ngumbai Rawong nya tadi uhh lemas nya alai iya nanya ngagai Rawong nyangka iya nya tadi bisi meda Kumang tu rarat ngili kai sungai menua nya. Ku ati iya. Ku ati Keling disa sagam iya Kumang tu tadi mati lemas. Nya alai entu raung nya bisi meda mansa penaik iya dia laban raung tu kena sigi tak ngibun tebiyang dia. Ku nadai aku meda iya mansa menua tu ditu, ku raung. Semina aku bisi ninga berita iya udah kena sintak angin ulas uchung. Terebai ngagai kebung langit landung lalu diau da baruh gentilang remang gadung. Ku iya nyaut Keling. Iya lalu kaung-kaung baru ga madah kediri madung di baruh tebiang. Au ninga jaku raung munyi nya Keling lalu majak ka pejalai iya. Niti belakang tinting melunggang ka genting, dia iya meda uak empeliau arang reringak berua betayun tunsang ngupak buah kubal tusu. Sereta meda Keling datai semak, empeliau nya lalu nguak. Uak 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 ku iya. Sambil iya nilik Keling ke bejalai da tanah. Ooh ku ati Keling. Jangka ku beliau nya bisi nemu endur kumang diau ku iya. Beliau nya lalu muak baru malik ngagai Keling. Dinya iya lalu berengkah baru ga. Ngupak buah kubal udah ka nguak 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 nya tadi. Keling lalu nengkadah beliau nya ke betayun lalu ngangau ke iya, Ni nuan uak empeliau arang bisi nuan nemu endur kumang iya ke udah disangka kami lelang, ku iya. Uak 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 ku iya ga nimbal. Beliau nya tadi. Pandak jaku aku ngagai enggau nuan nadai aku nemu endur iya diau semina aku udah ninga jaku serebana orang madah iya nya udah kena pangka kabua angin biau balai lalu ditaban ke iya terebai ngagai menua iya ke besebun kena lamun ambun tuai. Pia ku beliau nya ga nyaut Keling. Enti nya tadi udah ke nyaut Keling iya perlu Betayun baru ga kin kitu ke sebelah nya dia ngeringa makai buah kubal. Ninga saut empeliau tak pandak tak muntang munyi nya kelia lalu mupuk ga ngebu kediri enggai agi rindang dia. Iya melungang ke genting nya ke sepiak terjun ba tisau serarai temuda umai orang taun siti nyin kemari. Bedau sempeli padi rabung. Dia iya tepeda ka bunsu nyumbuh tunggal iya ka bependar gurit baka serindak kulat mayung, kulat muyung. Bunsu nyumbuh tunggal nya tadi ngeying enda malik ngeringak ngeruyak ka upak banjang. Oi, buat nyumbuh, ku Keling. Ni endo Kumang bisi udah mansa menua kita ditu iya, bisi kita meda iya nengah menua tu. Munyi nya da saut nyumbuh tunggal nya tadi malik tekenyit ninga Keling ke nanya iya. Nama utai tanya ku dek da Keling. Enda tentu ninga pending aku. Aaa nanya ke Kumang meh ngagai nuan. Nyangka iya nya bisi mansa menua kita ditu, ku Keling nyaut iya. Eee ku Nyumbuh meh. Nadai aku meda iya mansa. Semina aku bisi ninga jaku kenang orang madah ke iya udah kena taban ke ribut selatan lalu dipanggai ke iya ba dan kayu emperawan kaduan pesilar ular merasian. Ooh ku ati keling ga. Nyangka apin ga kumang nya mati kini. Tang meh semua sida jelu nya tadi. Nadai nyutak madah ke endur iya nya diau. Alai manah aku tu. Jalai ngiga ingkat. Ingkat tentu nemu laban iya nya orang ke ngembuan penemu mayuh macham. Penemu tau tenung. Tau ngiga utai lenyau. Iya ga bisi ngembuan puchau tau manggil utai pulai enti iya udah nyau. Iya ga tau nilik orang ke bisi utai pulai enti iya nya utai ke disayau. Iya ga tau nilik orang iya ke bisi udah ngayah ke orang ngena penemu jai. Inggat tu beliau besai, ku Keling bejaku. Jaku kediri lebuh nya tadi bejalai ninggalka menua Raja Nyumbuh nya. Ya. Nya alai bala mayuh da aku nyurut diri dulu au laban kitai nyuka datai ba menua ingkat. Awak ke kitai meda ingkat musin kepala iya lagi. Keni enda iya ngiga kumang tu laban keling nya arap ke iya nya laban iya nemu Bisi penemu ke mayuh tau puchau tau tilik macham beliau ingkat tu tadi nya alai arap endar keling tu. Arap kediri da padah ke ingkat nya dini alai kumang nya tepanggai. Ok nangka tu dulu kitai betemu ba ensera Limau Senaman tusun ti ke lima sekali tu au. Nangkan ke tu ba uhh minggu dudi nya ila kitai nguji ke baka ni ku ingkat tu. Nemu enda iya nulung keling kini nih. Enti meh ila ku madah ke kita ukai diatu. Au mupuk dulu aku. Bye bye.